Shalom ma banta ganupan. Ia malas uhurta. Na tongtong do hita iramoti Tuhan, janah sehat-sehat hita, janah boi hita rup maribadah bani siang ni ari on. Model ni kebaktianta sadari on ma model A. Topik ni mingguanta, Jesus mantaluhon tonduy na jahat. Alani laho pungkahonta ma ibadahta, ase bere nami panorang, saat teduh, saat teduh imulai. Amen. Bapa Inang, pasirsir hita dodingta, hita mandoding humbani Haleluya 497, ayat 1 das hubani ayat 3, holong ni Jesus manggomgom. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta i. Damei-Ni in ma manrahut paruhuranta, idop ni uhur-Ni batar-batarta i. Damei-Ni in ma manrahut paruhuranta, idop ni uhur-Ni batar-batarta i. Riap ma hita sauhur martangkap tangan, ibagas damei na humbani Tuhan i. Marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hataridahan ni hasintongan i. Marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hataridahan ni hasintongan i. Ase riap ma hita jongjong. Porsaya ma hita bai tanoh ni ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus i. Na sai mangarap bai Tuhan simada tua, jumpahan damei sonang totap iji. Na sai mangarap bai Tuhan simada tua, jumpahan damei sonang totap iji. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Balosi nasiam ma Jahowa marhasoman biar, anjaha summah nasiam ma nahei-Ni marhasoman hitir, ase ulang roh ringisni gabe magou nasiam i tongah dalan, ai urah do gajak ringisni. Martuah do sagala na marhatengeran Bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu halani itompa, ipaluah janah ipapansing Ham do hanami, marhitei idop ni uhur pakon holong ni atei-Mu na banggal in. Tuhan, patotap Ham ma malas ni uhur ampa haporsayaonnami. Pargogohi Ham ma hanami mandompakkon haganup na masa bani goluh on, ase tongtong hanami marhaporsayaon na toguh hu Bamu. Togu-togu Ham ma hanami, ase maluah janah ondos hubani Jesus Kristus, Anak-Mu in. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Kuria ni Tuhanta, pasirsir hita dodingta, hita mandoding humbani Haleluya 202 ayat 1, ayat 2 pakon ayat 5. Ungkab labah na majengis. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Matius 22 ayat 37 das hubani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu, humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hatamu ai. Amen. Mandoding hita. Kuria ni Tuhanta, sonang do tongtong hita ibaen Tuhan, halani porsaya hita, totap do porsaya maluah do hita humbani dosa, halani ai pasirsir hita dodingta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 240, ayat 1 pakon ayat 3, Jahowa pangajamankin. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas. Paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobeiMu, mansopotkon dosanami na buei in. Hotop do hiranan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear humbannami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bennami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman. Parsahap pakon pambahenannami, gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang na madear ibahen hanami balos ni na lang madear na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolean. Sonai age padannami dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hataMu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Anggo marparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, AnakNi in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Pasirsir hita dodingta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 474, ayat 1 pakon 3, roh do ahu nuan marsombah. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 42 ayat 1 das hubani 12. Sihol ni uhur bani Naibata ampa bani rumah ni na pansing ai. Bani pambobai koor doding podah humbani ginompar ni si Korah. Songon pangkasiholi ni ursa bani bah mardalan, sonai do pangkasiholi ni tonduyhu Bamu, Ham Naibata. Porahan do tonduyhu bani Naibata, bani Naibata na manggoluh in, antigen pe das ahu ase huidah bohi ni Naibata. Iluhku do sipanganon bangku arian pakon borngin, halani manimpat ari dob ipangkatahon halak bangku, ija do Naibatamu? Ai ma na sihol ingatonku anjaha huuseihon uhurhu ibagas. Ai ma na rap ai ahu pakon halak na mabuei marayak rumah ni Naibata, marhasoman sora olob-olob ampa puji-pujian pakon halak na laho marpesta. Mase sai unduk ho tonduyhu anjaha rusak ibagas diringku? Arapkon ma Naibata, ai sai na pujionku ope Ia, Sipaluah bangku anjaha Naibatangku. Unduk do tonduyhu ibagas diringku, halani ai sai huingat do Ham hun tanoh Jordan, pakon hun pardolokan Hermon, humbani dolok Misar. Marsiarahan do bah mardalan na manjadihon pardosong ni sampuranmu, ganup ombak pakon gilumbangmu manangkopi ahu. Arian itongos Jahowa idop ni uhurni, anjaha bornginni mandoding ma ahu Bani, sada tonggo bani Naibata ni hagoluhanku. Ningku ma dompak Naibata, batu ginggingku, mase ma lupa Ham bangku? Mase ma maningon martujung-tujung ahu mardalan halani odoh-odoh ni musuhku? Songon na hona tikam do holi-holingku, ibahen na ipahiri-hiri imbangku ahu, ai manipat ari do ihatahon sidea bangku, ija do Naibatamu? Mase sai unduk ho tonduyhu anjaha rusak ibagas diringku? Arapkon ma Naibata, ai sai na pujionku ope Ia, Sipaluah bangku anjaha Naibatangku. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding hita. Kuria ni Tuhanta, buei do tumang sihol ni uhurta. Tapi terlebih hita, sihol ni uhurta do tongtong na laho patimbulhon Jahowa. Halani Tuhan do na patorsahon pardalanan ni goluhta, ase ulang hita tarbador. Halani ai pasirsir hita dodingta, mandoding hita humbani Haleluya 451, ayat 1 pakon ayat 3. Sihol do uhurhu. Sihol do uhurhu patimbulhon Ham Jahowa, na pagoluhkon ahu pardosa. Sanggah na hudilo goranmu. ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on humbani Niseanum. Ahu porsaya bani Naibata na sada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na taridah ampa na so taridah. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah lape dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na tinubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in. Marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahonta do susur Ia hun nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah lape haliaban, anjaha gabe jolma, na iparsilangkon manghophop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus, manaron na parngit janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga anjaha hundul i siamun ni Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dousa, anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Paima mandoding hita, adong kesaksian pujian, ai ma na parlobei, Inang Emaus, baru holi na paduahon nasiam lansia, dob konsi ai holi Bapa Jeriko. Sonari bere nami bani Inang Emaus. Tonggor ma manuk-manuk i awang-awang ai, i parmudu-mudu Naibata do tong, ai lang dao do hita marimbang ganup in, ai harga do Ham i lobei ni Naibata. Pangindo Ham ma bani Tuhan, ibagas tonggomu, itangihon do ganup ai, holso ni uhurmu. Sabar ma Ham, dong do ganup panorangni, horjahon hita ma rosuh ni Tuhan in. Isarihon do ganup ai, aha na porlu bamu. Tonggor ma manuk-manuk i awang-awang ai, i parmudu-mudu Naibata do tong, ai lang dao do hita marimbang ganup in, ai harga do Ham i lobei ni Naibata. Pangindo Ham ma bani Tuhan, ibagas tonggomu, itangihon do ganup ai, holso ni uhurmu. Sabar ma Ham, dong do ganup panorangni, horjahon hita ma rosuh ni Tuhan in. Isarihon do ganup ai, aha na porlu bamu. Sabar ma Ham, dong do ganup panorangni, horjahon hita ma rosuh ni Tuhan in. Isarihon do ganup ai, aha na porlu bamu. Isarihon Jadi langsung ma hubere nasiam, bani nasiam orang tua nami, ai ma lansia. Ase langsung siap-siap ma Bapa Jeriko. Panorang bere nami. Ya, tarima kasih hatahon nami bani nasiam Bapak Jeriko, sonai age be orang tua nami lansia, age sonai nang Emaus, sambil tarpuji ma Tuhan, halani ai ase Ase pasisir hita dodingta, na laho mandoding hita, ai ma humbani Haleluya nomor 459, ayat 1 pakon ayat 2, O Tuhan, tiap jam. Salom ma banta ganupan. Salom. Ya, tarpuji ma Tuhan, adong ma patumpuhon hita i rumah panumbahan on, ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon Tuhanta in. Halani ai haganupan majelis jemaat, kuria, ibagas malas ni uhur mangkatahon selamat beribadah ma hubanta haganupan. Secara khusus hubani nasiam na baru ope pertama sekali beribadah i gareja on, anggo dong na pakon hanami, pangindo hanami ase jongjong nasiam bani ianan nasiam. Ya. Adong bapa i saf sebelah sambilon nami. Adong pe? Ya. Kami keluarga Ridho Damanik dan Inang Boru Panjaitan, kami dari GKPS Bandung. Kebetulan berkunjung mengunjungi Opung Raja, Bapak dan Inang di sini. Oh iya. Ya, selamat beribadah. Baik, ya. Han GKPS Bandung berarti tene, Bapak. Ya. Ya, dear. Ituruskon hanami ma basa tingting ni kuria, ai ma Minggu sada dob Trinitatis, sadari on, tukar mimbar pelayan pakon penginjil tingkat distrik pitu. Jadi na mangidangi bani gerejanta nangkanan pagi, ai ma Pendeta Yeni Septiani Purba, siang Pendeta Jahenos, selamat mangidangi ma hubani ham, Pak Pendeta. Pakon ibadahta, ibadah sore, dilayani oleh Pendeta Resortta, Pendeta Juniaman. Seluruh jemaat mengucapkan terima kasih atas persembahan bunga altar minggu ini yang diberikan oleh keluarga Jekri Saragih, Inang Boru Damanik, dari sektor Emmaus. Tuhan Yesus memberkati keluarga ini. Berita sakit, mohon dukungan doa. Kesia boru Sinaga, anak dari keluarga James Sinaga, Inang boru Purba dari sektor Emmaus, saat ini sedang sakit dan dirawat di Rumah Sakit Immanuel Lampung sejak 19 Juni 2025. Demikian juga beberapa warga jemaat kita yang dalam kondisi pemulihan di rumah, Jesse Saragih dan orang tua kita yang baru pulih, baru pulang dari rumah sakit dan saat ini pemulihan di rumah. Jemaat baru na maposo, terhitung sejak hari ini resmi menjadi warga jemaat GKPS Depok, yaitu Jackson Victory Purba na maposo. Jackson pindah dari GKPS Haranggaol dan tinggal bersama dengan keluarga Sony Panjaitan, Inang boru Purba di sektor Samaria, nomor registrasi 239.401, masuk dalam seksi na maposo perantau. Bani nasiam, soman nami sektor Pilipi, nasiam kesehatian bani Sabtu sampai dengan Minggu 28 sampai dengan 29 Juni. Pendeta na iontang bani acara kesehatian on, ai ma Pendeta Thomas Sihombing. Humbani hasoman nami, koordinator sektor, setiap koordinator sektor diundang untuk mengikuti rapat dengan pimpinan majelis jemaat yang akan dilaksanakan pada hari ini jam 19 atau setelah ibadah KSBI. Adapun agenda rapat adalah untuk membicarakan kebutuhan penambahan calon sintua, calon syamas di setiap sektor. Demikian juga untuk verifikasi jumlah KK atau warga jemaat di setiap sektor dan pembicaraan-pembicaraan yang lain pada saat rapat. Bani nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa jam 17, pengkhotbah ai ma Pendeta Juniati Saragih, na bertugas ai ma inang na hun sektor Jeriko. Warta ni Bapa, tarpuji ma Tuhan, PA seksi Bapa domma mardalan ibagas na dear nantuari dengan tema Hidup dalam Kesabaran. Jumlah Bapa na hadir bani PA 43 halak, janah galangan tumpu 444.000 rupiah. Humbani nasiam orang tua nami lansia, terutama pengurus ibadah bulanan Komisi Lansia PGIS Depok, hita na gabe tuan rumah, sihol ilaksanahon bani ari Sabtu 12 Juli 2025 jam 9, ase ipasirsir nasiam ma na marpardomuan bani acara on tene. Warta sekolah minggu, bimbingan belajar bahasa Inggris sehubungan dengan libur sekolah diliburkan sampai dengan bulan Juli 2025. Demikian juga untuk pendaftaran calon guru sekolah minggu. Siapa yang mau berminat untuk menjadi calon guru sekolah minggu bisa menghubungi pengurus sekolah minggu atau majelis jemaat atau ke PMJ. Bagas wartata na domma iser hanami melalui koordinator sektor, adong piga-piga jadwal kegiatan ni gerejata ibagas sabulan na roh. Na parlobei ma ai, untuk pendaftaran calon peserta kelas katekisasi, ijalo hanami pendaftaranna sampai dengan 19 Juli. Kemudian hubani nasiam pengurus seksi kategorial untuk mengadakan rapat dan laporan rapat agar diserahkan kepada PMJ maksimal di 13 Juli. Begitu juga dengan Sinode Bolon GKPS yang akan dilaksanakan 1 sampai dengan 6 Juli di Pematang Siantar, agar kita bawakan dalam doa kita. Banta parhorja, sermonta bani ari Selasa jam 19, sipangajari ai ma Pendeta Resort, moderatorna Sintua Victor Tudu Purba, na martugas domma adong ibagas wartata. Masuk hita bani partonggoan bani minggu on, ari Jumat tanggal 27 Juni 2025. Sektor Betsaida, partonggoan i rumah ni keluarga Sintua Emeritus Asmaniar boru Saragih, Na marambilan ai ma Sintua Ganda Simarmata. Sektor Emmaus i rumah ni keluarga Bobi Purba, inang boru Sitorus, na marambilan Sintua Charlie Sipayung. Sektor Jeriko i rumah ni keluarga Sintua Emeritus Sudirman Purba, inang boru Saragi, ibaen i bagas gedung gereja, na marambilan ai ma Pendeta Juniati Saragi. Sektor Kana i rumah ni keluarga Kevin Girsang, inang boru Sinaga, ibaen i ruang sekolah minggu, na marambilan Sintua Jenriaman Purba. Kapernaum i rumah ni keluarga Bapak Jalinson Saragi, inang boru Purba, ibaen i lobei ni ruang doa, na marambilan Sintua Raja Wali Saragi. Kolose partonggoan kosong, Pilipi partonggoan ipadomu pakon acara kesehatan. Samaria i rumah ni keluarga Sintua Emeritus Ade Damanik, inang boru Saragi, na marambilan ai ma Sintua Joab Jenriko Tarigan. Seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan, periode tanggal 22 sampai dengan 28 Juni. Ada 20 orang yang merayakan ulang tahun kelahiran. Khusus hari ini, selamat ulang tahun kepada anak sekolah minggu, Cleo Valeri Dipi boru Sipayung. Keluarga yang merayakan ulang tahun perkawinan, yang pertama, Sintua Janhot Supratman Sitopu, inang Okta Merta Rumahorbo, merayakan ulang tahun perkawinan 24 Juni dari sektor Emmaus. Tuan Philip Sipayung, inang Rahma Pinta boru Purba, sektor Jeriko, merayakan ulang tahun perkawinan 24 Juni. Jerry Manurung, Yan Riani boru Damanik, sektor Kapernaum, merayakan ulang tahun perkawinan 24 Juni. Jarinsen Saragih, inang Asni Evelina Purba, sektor Jeriko, merayakan ulang tahun perkawinan 26 Juni. Filol Asido Purba, Fanny Elizabeth boru Damanik, sektor Samaria, merayakan ulang tahun perkawinan 27 Juni. Samas Nofriwan Tarigan, inang Dani Yanti boru Simarmata, sektor Pilipi, merayakan ulang tahun perkawinan 28 Juni. Dan yang terakhir adalah Rulisman Saragih, inang Betty boru Panggabean, sektor Samaria, merayakan ulang tahun perkawinan 28 Juni. Masuk hita bani tingting parduiton, rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode tanggal 15 sampai dengan 21 Juni. Total penerimaan sejumlah Rp21.925.000, terdiri dari persembahan ibadah Rp14.495.000, banggal ni uhur Rp7.430.000. Total pengeluaran sejumlah Rp4.971.000. Bagi majelis jemaat, warga jemaat yang sudah memesan buku doding, buku dodingnya sudah sampai, bisa menghubungi bendahara atau sekretaris jemaat, sudah tersedia. Demikian untuk pembacaan warta jemaat pada minggu ini. Kiranya Tuhan Yesus yang selalu memberkati kita. Shalom. Shalom. Martonggo ma hita. Marulak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih banggal hu Bamu Ham Bapa nami na marianan i nagori atas. Bani pasu-pasuMu hubannami Tuhan haganupan kuriaMu, roh hanami ijon manangihon dilo-diloMu Bapa, marhiteihon ni ibadah nami kebaktian berbahasa Simalungun bani sadari on. Tarima kasih ma hu Bamu Tuhan, sehat-sehat hanami haganupan, janah jumpahan gogoh na baru hanami Tuhan, bani sogod ni ari on Bapa, janah tarima kasih ma Bamu, ihasomani Ham hanami das hu rumahMu on Tuhan. Domma idodingkon hanami doding puji-pujian nami Tuhan, hata tarima kasih nami hu Bamu Bapa, puji-pujian sombah nami hu Bamu Tuhan. Halani banggal ni holong-Mu na iahapkon hanami bani pargoluhannami. Tarima kasih ma hu Bamu Bapa. Martonggo hanami Tuhan hubani hasomannami Bapa na ibagas parnaboriton, sonai hubani pemulihan bani sadari on. Itonggohon hanami na maposonami Kesia Sinaga na irawat i rumah sakit i Lampung, ase Ham ma mambere hamalumon hubani na maposonami on Tuhan, ase boi podas ia malum, janah mulak use ihorjahon parkuliahanni, sonai homa Jesse Saragih dalam pemulihan, Ham tongtong mangkasomani niombah ni kuria on Tuhan, ase boi podas malum. Domma itangihon hanami nongkan ai Bapa, mardalan jenges haganupan kegiatan ni seksi-seksi, seksi sekolah minggu, na maposo, inang, bapa, sonai homa lansia Tuhan, tarima kasih ma Bamu, janah irencanahon do ma piga-piga kegiatan ni kuria-Mu Tuhan, martonggo hanami Bapa, ase marhiteihon ni kegiatan setiap seksi kategorial i gareja on, i kuria-Mu on Tuhan, lambin tarpuji, tarmulia ma goran-Mu na mapansing in. Martonggo hanami Tuhan hubani rapat seksi, na irencanahon piga-piga minggu na roh, sonai homa rapat majelis, sidang jemaat tanggal 20 Juli, sonai homa itonggohon hanami ai ma sinode bolon, na ilaksanahon bani tanggal 1 das hubani tanggal 7 Juli. Ase Ham marpasu-pasu haganupan Tuhan bani kegiatan ai, janah secara khusus sinode bolon, boi tongon itodoh Ham Bapa na laho jadi ephorus pakon sekretaris jenderal ni GKPS. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, itonggohon hanami haganupan pergumulan ni kuria-Mu on Tuhan, baik secara kesehatan, ekonomi, keuangan, parhorjaan, haganupan, ase Ham ma tongtong Bapa marpasu-pasu, jumpahan lumbang ni uhur haganupan kuria-Mu in Tuhan, marpasu-pasu ma Ham bani horjanami, bani usahanami Tuhan, bani haganupan sininta ni uhur ni kuria-Mu in Tuhan, secara khusus kesehatannami Bapa, ase sehat-sehat hanami mandalani ari-ari ni goluhnami Tuhan, janah semakin roh hanami hu Bamu Tuhan, laho mamuji pasangapkon goran-Mu. Itonggohon hanami Tuhan orang tuanami lansia, bani kelemahan ni angkula ni sidea Tuhan, marpasu-pasu Ham tongtong Bapa, bere Ham ma gogoh, semangat, sonai homa damai sejahtera i tongah-tongah ni sidea, janah bani partumpuan ni PG lansia PGS Depok na irencanaon bulan Juli, Ham tongtong marpasu-pasu, janah hanami GKPS Depok sebagai tuan rumah, dear ipatorsa hanami Tuhan, ase lambin marmulia, marsangap goran-Mu na mapansing in. Tongkin nari ijalo hanami ma hata-Mu Tuhan, na ipadas ni Bapa Panditanami, Pandita Jahenos. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan bani Bapa Panditanami on, secara khusus homa hanami haganupan, jumpahan hata na madear ma in hubanami Tuhan, tadah ni tonduynami, na laho mandalani ari-ari ni goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tarpuji ma Ham, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Na laho mangalo-alo hata ni Tuhan, ase pasirsir hita dodingta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 299, ayat 1 pakon ayat 3. Domma ihopkop Tuhanku tonduyhu. Ase maluah tonduyhu tongtong. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom banta ganupan. Horas. Malas uhur, age pe sanggah sermon hanami huhatahon bani paresesta, anggo boi na pensiun, ulang pala dihut beda, ningku kan. Hape tor hudidah jadwal, tor dong jadwal hujai hu Depok on. Ya, kita harus tetap hormat kepada pimpinan. Ya. Jadi ai do umbahen boi pajumpah hita bani panorang on, terima kasih bani Tuhan. Hita na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani panorang on, bani minggu parlobei dob Trinitatis, topik mingguan, Jesus mantaluhon tonduy na jahat. Yesus mengalahkan roh yang jahat. Tartulis bani buku Injil Lukas bindu 8 ayat 26 das hubani ayat 39. Lukas pasal 8 ayat 26 sampai dengan ayat 39. Ipamalum sada halak na setanon i Gerasa. Jadi marlayar ma sidea hu nagori Gerasa, na padipar-dipar pakon Galilea. Sanggah na mandarat ai Ia, pajumpah ma Ia pakon sada halak parhuta ai, na setanon do ia, anjaha domma dokah seng ra be ia marhiou, anjaha seng be i rumah marianan, tapi i tanoman mando. Dob ididah Jesus, mandoruhi ma ia, lanjar manrogop i lobeini, anjaha nini marsora na gogoh: Mangaha Ham roh bangku, Jesus, Anak ni Naibata Sitimbulan in? Huelek-elek ma Ham, ulang arsik Ham ahu. Ai ihatahon Jesus do luar setan ai humbani jolma ai, domma gati isoroh setan ai ia, gabe igari anjaha ibayangkon ma ia, laho manjagaisi, tapi irutuskon do gari ai, anjaha ialai setan ai ma ia hu halimisan. Jadi isungkun Jesus ma ia: Ise do goranmu? Gabe ibalosi ma: Legiun. Ai buei do setan-setan siar bani. Lanjar ielek-elek sidea ma ia, ase ulang ipaksa sidea tuad hu nagori toruh. Tapi adong do ijai bani raboyon ai babuy sahulanan bolon manggagati. Jadi ipindo ma, ase ilopas sidea masuk hujai, gabe ibalosi ma. Jadi luar ma setan-setan ai humbani jolma ai, anjaha imasuki sidea ma babuy ai, gabe mardabuhan ma babuy ai na sahulanan ai hu raboyon ai, hu bagas tao ai, lanjar marmogapan. Dob ididah parmahan ai na masa ai, maporus ma sidea, ibaritahon sidea ma ai i huta ni ampa i ladang. Jadi marrohan ma halak ai, laho mangidah na masa ai, das ma sidea bani Jesus anjaha jumpah sidea ma halak na dob tinadingkon ni setan-setan ai marhiou, anjaha torang maruhur, hundul i lambung ni nahei ni Jesus, gabe mabiar ma sidea. Jadi ipatugah halak na mangidah ai ma bani sidea, sonaha parmalum ni parmalum ni na siniaran ni setan-setan ai. Jadi ielek-elek ma haganup pangisi ni nagori inggot i Gerasa ai ma ia, ase surut ia humbani sidea, ai mabiar tumang do sidea. Jadi masuk ma ia hu parau ai, lanjar mulak ma. Ia sahalak na tinadokkon ni setan-setan ondi, ipangindo do bani, atap boi do ia mangkasomanisi, tapi isuruh ma ia mulak, nini ma: Mulak ma ho hu rumahmu, baritahon ma haganup na binahen ni Naibata hubam. Jadi laho ma ia, ibaritahon ma bani haganup huta ai, haganup na binahen ni Jesus hubani. Sehingga jai ma dasni. Orang yang berbahagia ketika dia mendengar firman Tuhan dan melakukannya dalam kehidupannya. Amin. Hita hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Yesus mengalahkan roh yang jahat. Yesus mataluhon tonduy na jahat. Tokoh Yesus bani panorang ai sangat luar biasa. Dia teladan, baik dalam khotbah, baik ajaran, baik tanda-tanda mujizat na ibahen. Seirama kata dan perbuatan. On do na porlu bani goluh on. Seirama apa yang kita katakan dan apa yang kita lakukan. Tidak hanya manis di bibir, tapi lain di hati dan dilakukan. Itu tidak betul. On do na idalankon Yesus. Halani ai, pro kontra ia pakon ahli Taurat, orang Farisi. Halani ahli Taurat, orang Farisi, ai ma legan hatani, legan ipraktekkon. Yesus tidak senang itu. Halani ai prinsip etika idalankon Yesus bani khotbah di bukit ai. Ya katakan bila ya, tidak bila tidak. Lang marlaku istilah nongkan ai kan, marbajut do. Aha do nini ai. Nah, aha do, ala Simalungun kan, bak do ai kan. Anggo na legan ai, ala Karo anggo i GBKP marbilan, ola katakan situhuna, tapi katakan sitengtengna, nini kan. Alo. Marambilan i HKBP agak kencang 2 tahun. Eme na masak jika terusa, i na masa, i ma taula. Kan hebat do ai. Artini kekristenan ni seperti bunglon. Ijon warnani legan, ijan legan, ijan legan, lang na tusi. Warna kekristenan adalah jelas dan tegas, clear and clean. Ai baru. Ulang nongkan ai, marlapis do bajut ni Simalungun ini. Ya sudah ratusan tahun kok kita ngapain? Anggo nini Paulus sonon ai, domma sosok nasiam mangindahan koras, lang mangindahan bubur be. Tapi orang masih senang makan nasi bubur kan. Nggak begitu, indahan na koras, kencang nongkan ai. Maningon sodai do. Halani ai, buei halak laho mangangkat Yesus. Oh, cocok ma on tokoh politis na salak on. Halani aha? Panorang ai dikuasai oleh kekuasaan Romawi. Anggo iangkat on nongkan ai, boi hanami homani mangan, minum, tanda mujizat luar biasa. Dia berani dan tegas, tokoh pemimpin yang hebat. Au kadang-kadang marpikir do au, ise do na ni tokoh jadi teladan Indonesia on. Halani belum tentu guru besar pe ia, doktor pe ia, profesor pe ia, belum tentu jadi teladan. Bahkan banyak ceritanya. Bacerit nini, ola kata nini kan. Kinomi botoh nasiam na ija na humaksudkon ai. Sudah tua tapi begitu lagi ngomongnya, bikin aha, waduh, people power pakon ija, ada apa itu? Salinari lang maksudku mambawa nasiam hubani dunia politik tene, lang ai. Tapi itulah kenyataan. Pemimpin yang tegas, pemimpin yang konsisten, kita mau tagih gitu ya. Anggo ihatahon, Indonesia harus berantas korupsi, silakan. Tapi harus dari akarnya dulu. Halani korupsi tidak dapat dikoreksi oleh korektor-korektor yang sekaligus koruptor. Maling teriak maling. Mau jadi apa bangsa ini? Mari kita lihat, wait and see. Jejak digital akan mencatat segala sesuatu. Ongga hubaen bani podcastku. Ya, ini juga pendeta mau podcast ya. Enggak apa-apa gitu ya. Kalau yang menulis buku au kan hilang bahat pembaca, minat baca di Indonesia sangat rendah sekali. Anggo podcast kan tok-tokin do, lang masalah ai. Anggo itori nasiam kan Bang Jahenos, ai songon na poso tong, kada ge pe pensiun, kada ge lansia. Ai do. Dari kita. Kalau Anda mau dicatat oleh bangsa ini karpet merah, silakan tiga hal yang Anda lakukan, ningku do pemerintah sonari. Aha ma ai? Korupsi. Na paduahon narkoba. Huta tai pe domma merajalela narkoba da. Tongkin nari lost generation ma. Ya, au malas uhur khusus untuk kain sian pakon inang, patar hanami sihol pajumpah. Ijon do, ya, porhangerta, pengurus misalnya KSB Harungguan Paraya, kita mau ngomong sama anggota DPD RI i Senayan, patar jam 12. Kita mau ngomong, apa yang dilakukan supaya tidak lost generation parhutanta ai. Tori nasiam, huta-huta huja pe domma narkobaon. Ngeri tongkin nari ai kan. Kita mau bicarakan. Halani nongkan ai, Pak Pendeta Penrad Siagian ai, ai ma mantan mahasiswaku. Jadi ketika saya sampaikan sama dia, dibaen pe surat resmi mbian ningku kan. Oh, siap Bang, siap Pak, nini kan. Malas uhur kan. Dan dia suara vokal, idah nasiam medsos na jano kena dia suara vokal untuk segala sesuatu. Bahkan dong kalau macam-macam Kapolres, Kapolri pe ipaingat dong ai, tolong itu pindahkan. Maningon nai do, ia katakan bila ya, tidak bila tidak. Kembali hubani teks tanok nai. Torih siam. Sonaha Jesus, dia hebat. Halani ai dia berkuasa, baru dope laut ai nongkan ai bisa diam nini, diam, iatur nongkan ai. On pe nongkan ai na setan pe. Haganup dong bani kuasani. Haganup dong bani kuasani Yesus. Luar biasa tumang. Au agak terkesima do au manangar doding ni, ya, lansia nongkan ai kan. Anggo i Kuala Lumpur, i Malaysia, laskar-laskar tak berguna nini kan. Waduh, halai baru anjai hanami kan. Oh, salah do ai kan. Tapi guna legan kan, itu lansia hebat loh gitu ya. Orang yang masih punya potensi, tori nasiam. Age pe nongkan ai Perdana Menteri pakon ai ja pe ai, 80, 75, 76. Jadi semangat terus na lansia on. Amin. Apalagi mangidah seragam nasiam nongkan ai kan. Halo, age pe lang haganupan marseragam hudida kan. Ya, marilah gitu. Apa yang boleh kita torehkan ketika kita masih hidup? Monang do au, ai tuk do gogohkin ibere Tuhan in. Kan ai do, amin. Monang do hita, lang partalu-talu hita tene. Semangat terus nasiam. Age pe bahat tantangan ni goluh na ialami hita sebagai lansia on. Pangkawah domma hurang, panangar pe domma hurang, iulaki, ija kacamatangku nini hape ipake do kan. Begitulah kita kan, tidak apa-apa itu. Halani ai tor kita kembali hubani Yesus nongkan ai. Halani ai Yesus punya tantangan, tantangan internal humbani hasomanni, tantangan eksternal humbani na legan. Tongah-tongah ni bangsa on pe nai do. Dong do tantangan internal na ialami hita, dong tantangan eksternal. Tapi sonaha, ase totap monang hita. Lokasini i Gerasa. Boi tor kita bani peta, ija do Gerasa ai. Sonari do ma canggih on, sungkun Mbak Google gitu ya. Au nongkan kan, hebat do humani anggo Google sonari on, isungkun hanami nongkan. Ya, Anda putar balik. Oh, nini kan sampai tolu hali hanami jalan Juanda i kan, putar balik ni lalap kan. Dari sini nini kan. Untuk betul hanami, angginami, Inang Asni kan. Ya. Jadi ija do ai domma sonon, jam 9 bang, domma aha be aha ini kan. Paima i domma gak palak au hutelepon salah sada tokoh i aha on i Bekasi on. Tolong dulu ingatkan itu pemerintah, karena gereja banyak di situ. Jangan gara-gara itu kita terhalang dalam ibadah. Domma padas bani hu WA langsung ya, lang huboto sonaha balosni. Maningon nai do, maningon ra marsuara. Ulang, ah, lang horjangku in, lang aku, nggak begitu zaman sekarang kok. Di tempat malaikat tahu, speak up, bicaralah apa adanya gitu ya. Khusus ya, marilah doakan. Sama irikku na hata Jesus kan. Silakan katakan apa adanya. Sonari do ma manusun naskah akademik au, sonaha ase PBM ai dicabut. Nah, 60, 90 nini, itu bertentangan dengan Undang-Undang 45, Pancasila, pakon na legan pe ai. Sanggah iwawancarai ongga 2 tahun sonon. Rumah ibadah nasim dong do, dong do, izin ni taplang niku kan. Itu kan kencang itu. Kalau ni bah do sonari na mangaha YouTube-ku no kena, yo, nah, duna ni on ni kan. Nah, itu. Kita kan warga negara, punya hak yang sama. Kenapa seperti itu? Kadang-kadang hita on au biaran do hita mangidah kita, mangidah na legan ko mani, lang adong keberanian ai. Ah, pandita, lang enak holi sonon, sonon, sonon ini. Dong do tingki ai sada gereja i bela nami, naha, tur ma nami hu lapangan niku. Dong do wartawan hudong na jononon niku kan. Ya lang pandita holi lang boi hana beribadah ijon i, tur mabiar do. Dan itu haknya loh gitu ya. Hak sebagai warga negara dan dijamin oleh bangsa dan negara. Halani ai do Yesus luar biasa panorang ai. Tidak peduli dia kekuasaan Roma sonaha pe hebatni. Ise na lang manombah Kaisar dibunuh. Tapi dia tidak peduli pasal ai. Anjaha memang resikoni memang taruhan nyawa gitu ya. Ai do Tuhanta ai, ai do Jesus ai. Tapi totap idalankon pasal ai. Dobkonsi ai torih hita, aha na ipamasa bani teks pakon konteksta on. Dobkonsi ai ia datang kepada Yesus dan tersungkur. Bayangkon nasiam, na setan on pe boi datang kepada Yesus dan tersungkur. Sonaha nongkan ai, apa urusanmu dengan aku, hai Yesus, Anak Allah yang Maha Tinggi? Torih nasiam, na setan on pe manandai. Apalagi hita lang setan on kan? Kan ai do. Yang setan on pun manandai Yesus. Aku mohon ni, dong ko ni permohonan ni, torih nasiam ke na setan on ai, aku mohon. Ya, ai hatahon, ya, ihatahon nongkan ai, ya, jangan engkau menyisihkan aku, menyiksa aku nini kan. Jadi isobut nongkan ai. Yesus bicara kepada roh-roh jahat. Dobkonsi ai terjadi dialog nongkan ai. Aha ni dialog nongkan ai? Ise goranmu? Torih nasiam, ise goranmu? Isobut legion. Torih nasiam holi kamus, ise do legion on? Legion adalah kumpulan dari banyak setan. Somalni anggo mangusir sonai, itu agak sulit. Halani bahat sidea. Halo. Au pengalamanku sanggah di Sabda na tuari sanggah sermon i Cibubur, halani mantan mahasiswaku homa ni ijai pandita ni, tanyalah Pak Saragih kalau soal bagaimana mengusir setan lain sebagainya. Halani ihatahon bani anggota kuriata. Ulang ihatahon nasiam pandita GKPS lang dong na pag mangusir setan. Jangan. Ada berapa orang. Halani ai sahali nari, ham pe au boi do setan, anggo totap toguh tonggohon ham, Tuhan, au sihol sonon, lang maniup pandita on pandita jalang lang. Ibere do kuasa ai bamu, ibere kuasa ai bakku. Ketika kita pokut manonggohon Tuhan, ada yang terjadi seperti ini, ibere do ai. Tapi Tuhan membere beraneka ragam talenta bani ganup goluh on. Dobkonsi ai, siapa namamu nini, legion nini kan? Dobkonsi ai iusir Yesus. Tidak, apakah mereka ribuan, berapapun pasukan mereka, tapi iusir Yesus. Adong permohonan ni nongkan ai kan. Setan memohon kepada Yesus supaya Yesus jangan nongkan ai ulang mangaha sidea, halani masuk hubani laut ai kan, hu lombang hu na ija ganupan ai nongkan ai. Ase masuk ma lanai hubani babi on nini kan. Ya, usul ni kan. Oh, Yesus silakan masuk. Tapi torih segi ekonomi rugi ma, piga hulanan babi ai sadia nongkan ai kan, kali sekian kan domma rugi ai kan. Halani mulak ma ham bani ni. Ekonomi do ham nini kan, sonai dah kita. Seolah-olah sonai alasan ni bani panorang ai. Dobkonsi ai, aha do na pesan na ija do na porlu banta. Yesus berkuasa mengalahkan lang pitah setan nongkan ai, lang pitah danau i laut, tapi mengalahkan kuasa dosa dan kematian. Bayangkon nasiam, pori dong pe hata ni halak, lang sintong Yesus ai nongkan ai na i salib ai, serupahon do ai nini kan. Dan harus kita bicara soal itu, tidak seperti itu. Alkitab tidak bicara soal hal itu. Yesus sintong-sintong mate, bangkit dan naik surga. Au bagus berkembang tong bangsa negara ton, ketika nongkan ai hari kelahiran Yesus kan, lang hari kelahiran Isa Almasih bennini kan, hari kematian, hari kenaikan, domma Yesus isobut ijai. Ai patuduhkon bahasa memang kita menyuarakan suara na sesungguhni. Lang asal suara-suara tanpa fakta dan data. Halani ai, terjun ke jurang nongkan ai, mate lemas, dobkonsi ai, imasuk ma hubani na setanon ai, tapi torih hita, mereka datang beramai-ramai manorih na masa ai. Na lang secanggih jejak digital sonari on, anggo sonari kan domma viral update status nongkan ai sanggah ia Yesus kan, sonari langsung ai. Tapi torih nasiam ge, sonari domma haganupan mambotoh ai panorang ai. Hebat, mulut ke mulut na ija panorang ai. Lang secanggih sonari, tapi langsung viral age barita ai bani istilah sonari on. Dobkonsi ai, sonaha ma nongkan ai, nasiam pakon inang. Dobkonsi salosei ai torih ham. Dobkonsi na masa ai, sihol do na setan ai, halani salang-salang ia kan laho ia hu kuburan kan, igari pe ia lang kuat nongkan ai. Dobkonsi ai, dobkonsi malum ia, apa yang dilakukan? Yang dilakukan, au mangihut ham da nini kan, sonai do nini, au mangirikkon ham nini kan. Ya. Tapi aha na masa, lang nini, lang pala ho mangirikkon au. Silakan baritahon hu hutamu, baritahon ma legan. On do homani pesan banta, on do pesan bani lansia. Baritakan karya Yesus di tengah-tengah kehidupanmu sebagai lansia. Maranak, marniombah, marpahompu. Tapi dingat ham hita lansia on, anggo niombah, anggo arta, anggo jabatan dijalo ham, ra do ham kecewa. Ra kecewa. Anggo bai Simalungun ai bagus bai. Lepak do adang-adang humbani sibar-sibar nini kan. Itulah kenyataan. Tidak seperti yang kita bayangkan gitu ya. Au malas uhur dong anggota ni jemaat nongkan ai han aha nini kan, han Bandung nini. Saya kenal tadi, saya lihat wajahnya, kenal lah gitu ya. Ya, i Bandung, sanggah pandita resort i Bandung. Dan sudah pernah ke rumah pertonggoan ya. Ya, nai do. Tapi torih hita. Halani ai, bayangkon nasiam, ai sidong istilah nai. Satu papa dan mama bisa merawat 10 anak. Tapi 10 anak belum tentu bisa merawat papa dan mamanya. Nah, sintong do ai. Gati kecewa nasiam. Tidak seperti yang kita harapkan. Memang buei do anak na bujur, buei do ai, buei do na mambotoh titah palimahon, tapi banyak anak juga. Repot saya. Ulang-ulang ma ibagas otak-otak ni ai kan, anggo boi podas ma mate pase bakku artamu in nini kan. Itu kan ngerinya itu kan. Tapi hal sonai semangat terus hita orang tua on. Artini sonon. Tanggung jawabta sebagai orang tua kita lakukan, pasikolahkon, mambaen horja, menikah sudah. Apakah dia jawab atau tidak nanti itu, itu soalnya pertanggungjawabannya kepada Tuhan. Amin. Ase malas uhurmu. Ase ulang nongkan ai ham, nongkan ai, ih, ai nangoi do nini kan, mandoruhi ham homani kan, borit ni goluhkon nini kan. Enggak gitu kok, semangat terus nama na domma pensiun on. Anggo au ija-ija marambilan marceramah na jauh. Ai pandita nini, aha ningku kan. Ya, tahun bai sidea, kira-kira berapa lah usiaku ningku kan. Oh, paling 50-an nini. Eh, salah ko ningku. 68 ningku. Hah, nini kan. Masih na sehat dope am nini. Sehat do ningku kan. Nggak apa-apa itu. Halak na denggan mangkatahon sonai. Halani aha? Dua tiga kali saya masih main bulu tangkis loh. Ise ijon jago bulu tangkis masih bisa. Ya, masih. Ai sehat kan. Ulang ipaini-ini hakulanta on. Iboto siapa paini-ini kan. Ai sonon boritni lang boi malangkah. Lang boi malangkah tongon kan. Silakan harus dilawan nongkan ai olahraga jalan pagi na ija nongkan ai harus begitu. Halani bagus nongkan ai lagu nasiam ai kan, au jadi huaha nongkan ai kan, menarik sekali. Monang do au, ai tuk do gogohkin, ibere Tuhankin. Sumber kekuatan kita ada di dalam Tuhan. Sanggah pe ai tingki ai ijon kan, au malas uhur bahat ni jumlah nasiam na roh kan, luar biasa. Anggo na lansia on bahat do hutandai, tapi na muda-muda sonari on lang be. Adong sakelasku par aha, par aha do, han raya masuk hu bagas. Ya, dong nongkan ai pajumpah hau nongkan ai, ya, malas uhur. Sehat dope hita on kan. Aduh, sanggah ibere Tuhan sehat, torehkan apa yang boleh kita torehkan kepada generasi yang akan datang. Halani sian pakon inang, ya, apa, bagi live do on kan, lang pitah nasiam Depok on, na legan pe, au pe gati do anggo pas sanggah sibuk tumang au pakai live han Depok on do hu aha buat nongkan ai kan. Ya, malas uhur. Live do on, silakanlah. Mari kita lakukan apa boleh kita lakukan. Torehkan apa yang boleh kita torehkan. TB Simatupang boleh tidak ada, Soekarno boleh tidak ada, tapi pokok-pokok pikiran ni masih banyak yang berguna untuk bangsa ini. Anggo matei ham, dong do diingat ni halak humbamu. Kan ai do na porlu bani goluh on. Atap na negatif ni ai do, lang na positif ni ai, kan ai do. Ai ma da inang ai, na lansia ai, ai tartunduh tong ai gereja nini kan. Halo. Atau sonai do kan. Inang o ini kan. Na negatif ni ai do. Ai ma da, ai nini kan. Todi siam. Soekarno, TB Simatupang. Pori domma puluhan tahun, ratusan tahun sidea meninggal pe holi kan. Tapi namanya akan tetap ada ditorehkan dalam perjuangan bangsa ini. Pori sonaha pe Yesus mate, tanom nongkan ai, naik ke surga. Tapi dia mengubah dunia i tonga-tonga ni goluh on. Ase ai ma, malas uhur piga-piga, ya, bulan na salpu adong pelatihan jurnalis, PWG goranni. Porsaya sidea homa ni au nongkan ai jadi pembina, pendiri Perkumpulan Wartawan Gereja Indonesia. Ari Sabtu on adong do i POUK Depok 2 Timur on. Sekitar 50, 100 orang mereka mau di-training. Sonaha do mambahen renungan singkat yang mau mereka bikin di gereja. Jadi training holi selama satu hari penuh nongkan ai. Kadang-kadang hanya marpikir sonon. Au pandita ni GKPS alo. Tapi na mangundang au nongkan ai pembekalan pernah domma i Toraja do be kita. On bulan 10 rencana i Papua, pakon na legan gitu ya. Nah, aduh nani, dalam era digital, patugahkon on ma Yesus. Anggo marambilan au kaling 100, 200 sonon kan. Tapi anggo main au jejak digital nongkan ai bisa jutaan orang loh gitu ya. Lang persoalanku, pandita bahat ma duitmu ni. Anggo persoalan soal duit nongkan ai. Tapi boi ambilan barita na madear ai, ibaritahon bani na legan, itu yang paling utama dan pertama. Anggo ita nongkan ai langsung do isungkun. Wane piro nini kan. Halo, ulang-ulang homa ni GKPS TV pe lang homa ni ibasa ibuka nasiam kan. Itu tiap hari itu loh gitu ya. Bagaimana kita lihat? Ai bahat do, ongga homa marambilan hu tempat na legan GKPS kan. Pak Pendeta, ni apa itu niku kan? Mari berfoto dulu ni. Kenapa niku kan? Mar-selfie ya kan? Bai TV gati do idah kam, tapi on pe baru langsung ni kan mar-selfie nami songon artis sosial kan. Ya, enggak begitulah. Artinya sekali lagi, dalam jejak digital nongkan ai, baen ham aha na boi baen ham. Apa yang dilakukan oleh Yesus mengusir setan nongkan ai, dia lakukan itu. Walaupun memang hona usir nongkan ai hanja ia tidak peduli. Walaupun memang dia disalibkan mati tidak peduli, tapi dunia on domma dapotan hagoluhon sisadokah ni dokahni. Halani ai marilah memberitakan Yesus di tengah-tengah kehidupan kita. Memberitakan Yesus lang maning marambilan songon nami on, lang sonon kan. Sikap, tindakan, perbuatanmu jauh lebih hebat memberitakan ambilan na madear. Pakon ni iboan ham Bibelmu, iboan ham ni ja nongkan ai, lang sonai. Adong hasomanku sada ketua sinode sonon nini. Ketika dia puluhan tahun jadi ketua sinode, sonari ketua PG wilayah sada provinsi sonon, ia tahu sonon. Ketika ada penabalan pendeta, ia tahu sonon. Lebih baik satu teladan yang kau lakukan kepada jemaat itu tindakan nyata daripada beribu-ribu khotbahmu berapi-api. Oh, bagus tumang nongkan ai kan. Ai do bani goluhta on. Anjaha bahat do sonai. Anggo marujung goluh ni kan, ai ma da bujur do inang on, sonon do sanggah goluhni, sonon, sonon, sonon nini kan. Ai do khotbah yang hidup. Lang maningon na ibaen ham on, na ijon, maningon wah pakon na legan, enggak begitu kok. Sekecil apapun dilakukan itu bermanfaat bagi orang lain. Kayak nasiam do na gati nasiam mar-YouTube kan. Iurupi ia nongkan ai kan, dokkon iurupi ia kan suatu ketika jadi pembesar ni urupi on, na petani miskin on, pakon na patiga-tiga on. Dokkon sian na sada on, goluh on kan songon roda ni pedati do kan. Jadi sanggah domma i atas ia, domma pemilik rumah sakit ia, boritan nongkan ai sada on kan, itori alamat ni ijon. Histori alamat ni sedikit secangkok merah nongkan ai ibere nongkan ai bani nongkan ai sanggah loheian ia. Tapi dokkon sia jadi bos nongkan ai. Tori aha ma i alamat nongkan ai. Itorih ma na mangurupi ai nongkan ai puluhan tahun berikutni. Ai bois ma duitkon, bois ma rumahkon, bois ma on ganupan holi on ni uhur ni inang ai nongkan ai. Roh nini, ibaen memo bani aha ai kan daftar nongkan ai, daftar tagihan ai. Sudah lunas dibayar oleh semangkok bubur ni. Wah. Tor itorih ma nongkan ai homa ni, au do na boron na iurupi ham ai sanggah secangkir bubur ai nongkan semangkok bubur ai, ai iurupi ham ai, sonari domma au pemilik rumah sakit on nini. Nai bani goluh on, ulang nongkan ai merasa aha hita mangurupi halak na legan siapapun, sekecil apapun. Dia kan, Tuhan akan meringatkan, sanggah ia nongkan ai roda ni i toruh nongkan ai menderita ia, dokkon sia ia jadi bos kepala rumah sakit, pemilik rumah sakit. Gratis nongkan ai. Halani ai, maningon sonai do hita bani goluh on. Jangan sekali-kali nongkan ai tidak menolong orang lain sekecil apapun. Misalnya sanggah bahat mahasiswa ijon, sanggah lang dong duitni, bere ham mangan. Sampai kapanpun akan diingat itu. Bere ham nongkan ai sahali uang kuliahni pakon ija pe ai. Ulang bahat tu hita hitung-hitungan. Anggo hubere ia enak ma da nini kan. Yuh. Nah, hebat ma itu. Lang halak Kristen hita nongkan ai kan. Begitu pelit, begitu celit, begitu nongkan ai bani goluh on. Lang, apa yang boleh kita lakukan, lakukan. Misalnya anggo lang boi bantu hita nongkan ai, panise hita ai pe, itu sudah hebat. Yesus kan manise nongkan ai geras ai. On ambia on, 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 nini kan. Alo pakon na legan. Ketika isisei ai nongkan ai ijai malas uhurni, ijon do tubuh haporsayaon. Na paduahon, aha do peranan ni Tonduy Napansing? Idah hita nongkan ai. Halani minggu masuk sabda do Trinitatis. Nasiam pakon inang, naha Tonduy ai do manrajai hita, mambobai hita? Roh Kudus kah atap Roh Kudis? Wah, mungkin songon na hebat nasiam ai. Ndada pandita on masih Roh Kudus, Roh Kudus ni kan. Anggo Roh Kudis nongkan ai gatal-gatal do ai kan. Alo, ai lalap mangaja hita kan. Ya, senang orang lain susah, susah orang lain senang kan. Pokoknya ise ma huahon bian ini kan. Nggak ada begitulah. Apa yang boleh kita lakukan, ai ma peranan ni Tonduy ai mangajari hita na ija pe ai. Jangan ada pernah disombongkan pun dalam hidup ini. Podi bahat pe depositmu, asetmu na ija ganupan ai, tongkin do ganupan ai. Satu detik pun itu bisa habis. Ludes nongkan ai. Tapi ketika ham menolong orang lain, hanya motivasini maningon legan. Ulang motivasita nongkan ai ase iurupi holi au, ai uhur haut do goranni ai. Ketika kita menolong orang lain, pasrahkan semua. Sudah selesai. Anggo ai do anggo dong hita nambere baen na legan, ulang ietong-etong hita ai. Ini kelemahan orang tua loh. Orang tua ketika ituntut baen ombahni, ai ma nini kan, domma hupasikolahkon ho, hujual omaihu, hujual artangku, hujual jumangku nini, pasikolahkon ho nini kan. Sonari tanggung jawabmu pasikolahkon au. Enggak, jangan begitu. Kita lakukan kepada anak tugas tanggung jawabta. Anggo ia mambotoh titah palimahon, silahkan. Anjaha ulang ituntut hita bahen na legan. Na boron anggo lang huurupi ho da, lang boi ho sonin, sonari sombong ma ho nini kan. Gak usahlah hitung-hitung itu. Pemberianta ai ma no name. No name. Tanpa nama, tanpa na ija. Halani aha? Motivasi sekali lagi, mambere hita karena sudah diberi, bukan memberi supaya dapat pahala ham. Lang ai, ai do beda ni agamanta pakon na somanta on. Memberi karena saya sudah beri, maka kewajiban keharusan saya memberi untuk orang lain. Baritahon ham ma kuasa ni Tuhan bani goluhmu, bapa inang. Amen. Martonggo ma hita. Tarpuji ma goranmu Tuhan, malas tumang uhurnami, domma ijalo hanami hata hagoluhan na humbamu. Ham do sumber ni hagoluhon, sumber ni pangarapan, sumber ni age homa ni kesehatan. Tuhan, ibagas kuasamu do haganupan in, termasuk mengusir setan, paminopkon age laut na margilumbang, pakon sonaha gilumbang ni pargoluhannami marsada-sada. Tuhan, ajari Ham tongtong hanami ase ulang sombong angkuh hanami bani goluh on, tapi totap hanami martoruh ni uhur aha pe na masa bani goluhnami. Ase totap hanami Tuhan ulang ijajiki hanami urusan nami urusan halak na legan, dob ni urusan nami lang isaloseion hanami. Marpangulaki Ham Tuhan mangidah hanami, mangidah lasei nami, mangidah sikap nami na lang sesuai hubani harosuhmu. Ajari Ham tongtong hanami Tuhan, ase monang hanami, ai Ham do rap pakon nami songon doding ni lansia nongkan ai. Tuhan, bani panorang on martonggo nami secara khusus pemerintah ni bangsa pakon negara nami on, mulai tingkat pusat das hu daerah-daerah, hasomani ramoti Ham tongtong sidea Tuhan, bere Ham hikmat kebijaksanaan memimpin hubani sidea. Age hubani hasoman nami, peperangan na dong i tongah-tongah ni bangsa pakon negara na legan, Israel, Iran, pakon na legan Tuhan. Hubamu haganupan iondoskon hanami. Bere Ham hikmat kebijaksanaan hubani sidea, perang bukanlah salah satu solusi, tapi kedamaian dan perdamaian. Holong ma Ham Bapa, marpangulakhon hubani pemimpin ni negara nami, pemimpin ni bangsa nami, pemimpin ni gereja nami, na sihol mangadongkon sinode bolon pemilihan bani pimpinan pusat nami, Ephorus pakon sekjen na baru bulan depan. Bere Ham hikmat kebijaksanaan hubani sidea Tuhan, ase sidea lebih takut kepada Tuhan daripada takut kepada siapa pun orang ni. Tuhan, martonggo nami i kuriamu ijon bahat do pergumulan nami, khusus ni hasoman lansia ijon Tuhan, bere Ham gogoh, bere Ham semangat bani sidea, ase totap ijolom hata na toguh marhite kuasa ni hatamu. Boi do totap monang sidea, ai Ham do rap pakon sidea. Tuhan, secara khusus martonggo hanami hubani hasoman nami na boritan pemulihan Kesia pakon Jesse Tuhan. Hubamu hanami marondos. Ham do dokter ni ganup dokter, marpangulaki uhurmu Tuhan, ase boi malum bertumbuh berbuah haporsayaon ni Kesia naposo nami, pakon ni keluarga sonai age Jesse Saragih. Tuhan, maidop ma Ham, bennami on pe na hadir haganupan ijon, buei do na borit nami, na borit pardagingon, na borit partonduyon, na borit psikologis. Holong ma Ham Tuhan, marpangulaki Ham, roh ma Ham hu tongah-tongah nami, keluarga nami, ase marhitehon ni ai itanda hanami, Ham do dokter ni i atas ganup dokter, sanggup mengobati aneka ragam penyakit. Maidop ma Ham ale Bapa. Jalo Ham tonggo pangindoan nami on, marhite janah ibagas Tuhan Jesus Kristus. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata banta na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah mardalan galangan, mandoding hita lagu rohani galangan, roh hita sonari hu lobei ni Tuhan. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma tongtong hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihan pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa. Marhitei diatei tupa, tudu Ham Tuhan, mamboban buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma. Bai hurang ni manunggu, Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harus ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom ma banta ganupan, selamat hari Minggu. Terima kasih bani Tuhan, Domma jore banjai ibadahta mardalan ibagas na jenges, salam hita ma kiri kananta. Tarima kasih bani Bapak Pendeta Jahenos na dob melayani age sonai haganupan pelayan bani sadari on. Tuhan berkati, tarima kasih homa hubani na dob mangisi kesaksian pujian humbani piga-piga kelompok nongkan. Sonai ma, salam hita ma siparugas i lobei, termasuk Jackson Purba, anggota baru i kuria on. Anggo boi riap i salam hita i lobei. Pintu depan.